Allora, io sono scappato dalla polizia dentro il custom Allora dimmi tu come devo fare la macchina Eh, così, non l'hai mai fatto così È vero, però devo vincere una gara a rally, mo E così sembra una bomba Che cosa? La macchina mia Ma è protetta, non ne potrò avere questa Eh no, devo vincere una gara a rally È più bello secondo me Ci sta Allora, gli opachi Eh anche bianco Eh blu No, blu non mi piace Bianco ghiaccio, così non l'abbiamo mai fatta Sì, così va bene Sì, sì, sì Beh, ora ti lascio per un po' Ah, mi lascio per un po' Mi sto facendo un'altra cosa, guarda Eh, vediamo, pacca blu Eh, secondo me così è ancora più figa Non puoi fare il cofano davanti a due colori? Come davanti Ah, quello che sta sotto Bella blu O ci teniamo il rosso E anche Vediamo come è vestito il personaggio Vediamo Non so perché non li ha cambiati i vestiti Però Non so perché non li ha cambiati Blu Sono indeciso Tra rosso e blu E anche arancione Vediamo verde Vediamo verde com'è Metalizza Ah, così è bello Eh no, vediamo un verde opaco Ah, sì Stefano, testa è scalcio No Sono freddi i piedi? No Secondo me mi piacerebbe tenerla come prima Dopo ci faccio un'altra macchina Come era il rosso, la formula Eh no, così Poverino I tettucci Ma sono 18.000 ti sono rimasti i soldi 18.000 Allora dico che così è un mozzo upgrade Senza tettucci Non mi piace, non mi piace Però Però Kalex L'ha fatta senza tettuccio Però E non mi piace con questo tettuccio Le ruote sono fighe I pneumatici Eh Le gomme antiproiettili No Eh, qua li dovresti mettere antiproiettili Stefano Eh, perché non si bucano mai le ruote Questo che devi fare una fuga Perché stai con un altro giocatore La macchina ce la fa Allora Costano un 25.000 Noi abbiamo 18.000 Cioè hai finito tutti i soldi già Allora Qui se non mi sbaglio Allora Guarda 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 Guarda